אסאך הלכות תפילה ווייסט איר לערנט מען ארויס פון חנה, יא, א שטילע שמונה עשרה פון לערנט מען ארויס פון חנה קולה לא ישמע, זאג פארוואס אין חנה? ווייל קוק אריין אין די גמרא אין ברכות ל' א ווי אזוי זי האט געדאווענט, וואס האט זי געדאווענט? זי האט געבעטן רבונו של עולם כל צבא צבאות שבראת בעולמך קשה בעיניך ליתן לי בן אחד, האסט באשאפן אזוי מיליארדן מלאכים, מיליארדן מענטשן, קענסטו מיר נישט געבן איין בן זכר? ווייטער וואס האט זי געזאגט? געדענק די גמרא, בראת עיניים, זי האט געשריגן צום אייבערשטן האסט באשאפן אויגן צו זען, אזניים לשמוע, פה לדבר. געשריגן פארוואס האסטו מיר געגעבן, פארוואס האסטו מיר געגעבן דעם דאס צו געבן עסן פאר א קינד אז דו גיבסט מיר נישט קיין קינד? זי האט זיך אויסגערעדט ווי א קינד רעדט זיך צו א מאמע, זי האט גערעדט, גערעדט צום אייבערשטן, דערפאר לערנט מען ארויס פון איר הלכות תפילה, זי האט זיך אויסגעשפראכן צום אייבערשטן, די תפילה דארף זיין ווי די מסילת ישרים זאגט, כנושא ונותן איש עם רעהו מדבר ומתחנן אליו, ער בעט זיך והקדוש ברוך הוא שומע תפילתו וממלא משאלותיו, דו רעדסט זיך אויס צו אים, דאס איז שיח, ער רעדט זיך אויס צו אים. הא? ר' משה בלוי זאגט ער האט גערעדט אמאל אין זיין ישיבה, האט ער געזאגט דעם עולם, די מסילת ישרים יודיע אז תפילה איז די געדאנק פון תפילה איז אז די רעדסט זיך אויס צו איינעם, שטייט אין אלשיך הקדוש שטייט פייער לפני השם ישפך שיחו, די אלשיך הקדוש פונקט ווי איינער רעדט זיך אויס, רעדט זיך אויס אדברה ירווח לי, און ער ווערט אים לייכטער, זאגט ער אזוי טייטש ישפך שיחו גיסט א גיס אריבער א כלי די כלי ווערט ליידיג, זאגט ער לפני השם ישפך שיחו, איך גיב עס א גיס אויס צום אייבערשטן איך רעד זיך אויס צו אים, איך רעד זיך אויס און איך פיל זיך אזוי בארואיגט, דאס איז תפילה. בקיצור, דער ר' משה בלוי זאגט אז ער איז געשטאנען אמאל און גערעדט אין ישיבה דארטן זיינע, האט ער זיי מסביר געווען אז די תפילה, די יסוד התפילה איז ווען איינער רעדט זיך אויס צום צווייטן, יא, ער בעט זיך אויס, ער רעדט זיך אויס, ווי איינער רעדט צום צווייטן און די אייבערשטער הערט דיר אויס, שומע את בקשתו ממלא משאלותיו. אריבער אפאר טעג הערט ער דארט אין ישיבה ווי צוויי בחורים רעדן, איינער זאגט פארן צווייטן, איך האב נישט קיין כוחות צו די גאנצע תפילה, עס איז צו שווער אויף מיר, און געזאגט נאך אפאר לשונות וואס איך קען נישט איבערזאגן, יא די גאנצע תפילה איך האב נישט קיין כוחות צו דעם. האט הערט ער ווי דער צווייטער ענטפערט אים, איך פארשטיי דיר נישט, ביז ס'איז שוין דא איינער וואס איז מוכן דיך אויסצוהערן ווילסטו נאך נישט רעדן צו אים? ביז ס'איז שוין דא איינער וואס וויל דיר העלפן ווילסטו אויך נישט רעדן צו אים? זאג וואס הייסט תפילה? זיי האבן פארשטאנען וואס הייסט ישפך שיחו. ביז ס'איז שוין דא איינער וואס וויל דיר אויסהערן ווילסטו אויך נישט רעדן צו אים? ביז ס'איז שוין דא איינער וואס וויל דיר העלפן ווילסטו אויך נישט רעדן צו אים? פארשטאנען וואס הייסט תפילה? פארשטאנען פון השם ישפך שיחו? איך דארף גיין דאווענען, איך האב נאכנישט געדאווענט. גיי, אויב דו האסט נאכנישט געדאווענט גיי. דא איינער וואס וויל דיר אויסהערן, ער וויל דיר העלפן, ער קען דיר העלפן, האט ער געזאגט איך דארף האבן דריי מינוט, דריי מינוט זייט דעם שטעלט זיך דאווענען, אז דער רבונו של עולם קען דיר העלפן, ווי ווי גרויס די פראבלעם איז, דער רבונו של עולם איז גרעסער, אז דער רבונו של עולם קען דיר העלפן, די צווייטע אמונה אז דער רבונו של עולם וויל דיר העלפן, ער ווארט אויף דיינע תפילות, און איך גארנישט, מיינע תפילות הערט אויך דאס אייבערשטער. אז דו האלסט נישט די דריי מינוט הייב נאכנישט אן דאווענען, ווארט, גיי גיי זיי זיך, כאפ נאך די געדאנק נאכאמאל. אוי, פארשטיי, פארשטיי ווי דו געפינסט זיך, האב שכל. איר ווייסט רבינו בחיי זאגט די וואך א לשון, שווער ארויסצוזאגן א לשון פון א ראשון, אבער איר געדענקט סוף פרשה שטייט די וואך לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב, לא תעשון, נישט מאכן אלהי כסף, מורא'דיגע לשון זאגט רבינו בחיי. א ראשון. וואס הייסט לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב לא תעשו לכם? כשאתם עומדים בתפילה אתי לא תחשבו בכסף ובזהב אשר עמכם, דעמאלטס זאלסט נישט טראכטן אויף דעם וואס קיין גאלד ווען דו דאווענסט. שאם תעשי כן ווען דו מאכסט אזוי מלא אני עליכם כאילו עשיתם אלהי כסף ואלהי זהב, כאילו האסט געמאכט גוטשעס. אז דו טראכסט דעמאלטס פונעם אפיס, דו טראכסט דעמאלטס אין דיינע ביזנעס, אויב טראכסט פון דיינע ביזנעס האסטו געמאכט נאר אייבערשטן אלהי כסף ואלהי זהב. בעטן אויף די פרנסה יא, פארקערט די אייבערשטער וויל זאלסט בעטן, אבער נישט טראכטן אויף דעם. שאם אתם, נאכאמאל, שאתם עומדים בתפילה איתי, וסך שבי בכסף וזהב אשר עמכם. שאם תעשי כן מעלה אני עליכם כי לא עשיתם אלהי כסף ואלהי זהב. די גאנצע מהות פון תפילה איז וויסן לפני מי אתה עומד. קומט איינער און זאגט, איך ווייס נישט, מיין דאווענען מהשפה ולחוץ איז גארנישט ווערט, אפשר בעסער איך דאווען נישט. ווייל די הייליגע ריזשינער זאגט, ער זאגט א באן, גיב א קוק די קרונות פון די באן, די קרוין, יעדע קרוין פאר זיך קען פארן? ניין, יעדע קרוין קען נישט פארן. נאר צום סוף קומט, סוף אנהויב, איין קאטל, וואס די קיטור פון דעם קיטור הקישון. גיט א שלעפ אלע קרונות. די זעלבע זאך אז איין תפילה א ליידיגע מן הצפון לרדת נאך א תפילה אן קיין כוונה נאך איין תפילה נאך כוונה איין גוטע תפילה וועט קומען דער קאטער וועט מיטשלעפן אלע תפילות ארויף נאר אויבן. טייטש דער ריזשינער, דאס איז טייטש וואס דער אלישע האט געזאגט פאר אשת עבדיו, לכי ושאלי לך כלים מאת כל שכניך, כלים ריקים אל תמעיטי, אפילו דאווענען ווען ס'איז מהשפה ולחוץ, זאג נישט כ'וועל נישט דאווענען וועגן דעם, ניין אל תמעיטי אפילו די ליידיגע תפילות, די ליידיגע תפילות אל תמעיטי, פארוואס? זאגט ער ווייל ואמור, וואס עס שטייט שפעטער וצעקת על כל הכלים האלה והמלא תשיאי, ווייל איינמאל וועט קומען איין תפילה דאווענען תשיאי, ס'וועט שלעפן די אלע תפילות ריקות, ס'וועט שלעפן די אלע כלים ריקים פונקט ווי די קאטאר שלעפט אלע קרונות ריק. נישט קלאר? הום? נאך ריק דא. פארשטייט די המלא עס וועט קומען איין מלא תשיאי וועט אלץ שלעפן. כל העם רואים את הקולות, מען האט געזען, די וועלט זאגט אז היינט, איר ווייסט די איינדער האט נישט קיין מזומן, מען גייט אן די שנארערס גייען אין בתי מדרשים מקבצי נדבות, יא? איז א אינטערעסאנטע זאך, דא היינט מען גייט מיט אזא מאשין דא פון credit card, אינטערעסאנטע זאך ווער ס'מייסט דעם לב, אז דאס האט מזומנים גיט וויפיל א שקל, צוויי שקל, און גיט די credit card, איינער גיט א שקל credit card, ניין עס האט נישט קיין טעם, אויף דעם לייגט מען נישט credit. Credit card גיט מען פינף שקל. ער זאגט אז טאמער איינער זעט ער האט נאך ער נאכנישט נהנה געווארן ער ווארט נאך אויפן ישועה איז א סימן אז ס'קומט דאפלט פינף. ווייל מזומנים גיט מען איין שקל אבער credit card גיט מען א פינעווער. ממילא רואים את הקולות ווארט צו מיט סבלנות. און בכלל אויב מ'רעדט שוין וועגן דעם וועגן דעם credit card וויאזוי רופן זיי עס דא אשראי. איינער וואס האט נישט מזומנים היינט אין געשעפט אין גראסערי האט נישט קיין מזומנים צאלט ער מיט אשראי. זאגט איך האב אויך נישט קיין מזומנים צו געבן פארן אייבערשטן, איך האב נישט וואס צו געבן, אבער אשראי קען איך געבן, אשראי קען דאך יעדער איינער געבן, אשראי קען צאלן מיט אשראי, מען קען געבן א גוטן שריי ויצעקו בני ישראל אל ה' כל העם רואים את הקולות דעם געשריי, און די שריי ביי יעדן אידן גם כי אזעק ואשוע ששם תפילתי, זאגט ער ששם מראשי תיבות. מלך שומע תפילה. אבער ס'זעהט דיר אויס ששם תפילה, ס'זעהט דיר אויס אז מ'הערט נישט, זאלסטו וויסן דעמאלטס מלך שומע תפילה. ס'זעהט דיר אויס ששם, אבער למעשה דעמאלטס מלך שומע תפילה. ווי האט ער געזאגט ר' דן סגל, ער זאגט אז מ'זאגט יעדן טאג ביים דאווענען ועונה לעמו ישראל בעת שבים אליו, וואס איז עונה לעמו ישראל? היינט איז דא אין די טעלעפאנען איז דא היינט אזא זאך וואס הייסט א א תא כולי, תא כולי, דו ווייסט וואס הייסט תא כולי? מען רעדט אריין, מען זאגט אריין הודעות אין דעם פעלעפאן, און שפעטער הערט ער אויס די הודעות. א תא כולי, יא, מען הערט דארטן, מען הערט די הודעות. זאגט ער, דו זאלסט נישט מיינען ווען דו דאווענסט צום אייבערשטן לייגסטו אריין הודעות אין א תא כולי, ניין, ועונה לעם ישראל בעת שבים אליו, יעצט, יעצט ווען דו שרייסט איז עס שוין, ועונה לעם ישראל בעת שבים אליו, יעצט ווען דו שרייסט איז שוין. יעצט ענטפערט ער דיר, ס'גייט נישט אריין אין תא כולי, נישט שטענדיג זעסטו עס גלייך, okay, אבער דאס גייט נישט אריין קיין תא כולי, דאס איז גלייך גלייך, אונז זעמער נישט, אונז זעמער דא באהאלטענע מענטשן, פארהוילענע מענטשן. זאגט די בית אברהם שבע יפול צדיק וקם, זאגט די פסוק ורשע יפול באחת, אזוי שטייט שבע יפול צדיק וקם, זאגט ער ווער איז די צדיק, צדיק הייסט דאך צדיק באמונתו יחיה, דער צדיק וואס באמונה לעבט מיט אמונה אפילו שבע יפול, ער וועט פאלן זיבן מאל, שבע שנות רעב, ער איז וקם, ער וועט זיך ער וועט אויפשטיין שטענדיג, ווייל ער איז א צדיק באמונתו יחיה. ורשע באחת, די גמרא זאגט דאך בא חבקוק והעמידן על אחת זה צדיק באמונתו יחיה. בא חבקוק והעמידן על אחת זה צדיק באמונתו יחיה, דער וואס איז רשע אין דעם אחת, יפול איין פאל איז אין דר'ערד ער קען נישט אויפשטיין. שבע יפול צדיק נאכאמאל בא חבקוק והעמידן על אחת זה צדיק באמונתו יחיה. בא חבקוק והעמידן על אחת זה צדיק באמונתו יחיה, דער צדיק שבע יפול צדיק דער צדיק וואס באמונתו יחיה אפילו האט ער זיבן נפילות, אבער וקם ער הייבט זיך אויף צוריק, ער קען זיך הייבן, אבער אבער ורשע באחת, אויב אין דעם בא חבקוק והעמידן על אחת, אין דעם איז ער א רשע איז יפול. ר' לוי יצחק בענדער האט דערציילט אן אינטערעסאנטע זאך ווען ער איז געזעצן שבעה נאך זיין רעבעצן, ער זאגט אז עפעס אינמיטן די שבעה, א וואך מיטן שבעה זיין רעבעצין קומען צו אים אין חלום אז געבליבן שולדיג א חוב דארטן, כ'ווייס זי איז געבליבן שולדיג א חוב מסדר זיין דעם חוב, שוין. האט איציקל בלייב איציק אזוי האט איר געזאגט, דו ווייסט איך לייג פאר דיר צדקה יעדן טאג? זאגט ער וואס הייסט? ווען דו לייגסט עס אריין, זי האט אים געזאגט אין חלום, ווען דו לייגסט עס אריין אין קאסע, איידער ס'קומט נאך אן אין סוף פישקע איז דאס שוין ביי מיר. איידער קומט נאך אן, איז א מרחק איך ווייס וויפיל, ס'איז אביסל ווייטער פון דא קיין אוסטראליע, יא? און איידער ס'קומט אן אין סוף פישקע איז דאס שוין ביי מיר האט זי מיר געזאגט. ארום און ארום, אויף עונה לעם ישראל וואס מען רעדט יעצט ביי שב ומעלה. א בשעת וואס דו געסט דעם געשריי יעצט, יעצט איז די אייבערשטער עונה, יעצט, יעצט, יעצט דארט איז עונה, עונה לעם ישראל באש, אז ס'איז נישט קיין הודאות אין תקעו לי רבותי, ניין. ער דערציילט א מעשה מיט יארן צוריק, הרב זילבערשטיין האט דערציילט אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז געווען מיט יארן צוריק איז געווען די מעשה, איז געווען א אמעריקאנער, איינער האט געוואוינט אין אמעריקע, ער האט נישט געטארט מ'האט אים נישט געלאזט ארויסגיין פון אמעריקע, ער האט נישט געקענט ארויסגיין פון אמעריקע, הערט א אינטערעסאנטע זאך, ער האט געהאט א מאמע א אלטע מאמע אין מושב זקנים אין ענגלאנד, און האט געקריגן א טעלעפאן פון ענגלאנד פון מושב זקנים אז זיין מאמע איז אוועק פלוצלינג, פלוצלינג! ער האט דאך נישט געקענט ארויסגיין פון אמעריקע, ער האט נישט געקענט ארויס, האט ער געקלינגען צו די חברה קדישא, מען זאל מאכן א לוויה, זאל איר באגראבן, שוין, מען מאכט א לוויה און באגראבן, און ער האט זיך געזעצט שבעה, מיט א נאר איז ער געזעצן שבעה צוויי טעג, ער האט צוויי טעג, קומט א טעלעפאן, און נאך ער זיצט שבעה, ווער איז געווען אויפן טעלעפאן? זיין מאמע, פארוואס קלינגסטו נישט שוין אפאר טעג? איך ווארט שוין אויף דיר אפאר טעג, פארוואס קלינגסטו נישט? פילסט זיך עפעס נישט גוט? וואס גייט פאר מיט דיר? האט ער געפרעגט, מיט וועמען רעד איך? וואס? פארגעס מיין קול? זאגט אים זיין מאמע, קענסט שוין נישט מיין קול? ער האט געגעבן א חלש אויפן פלאץ, ער האט שוין געריסן קריעה, ער האט שוין געזעצן שבעה צוויי טעג, ער זאגט זיין מאמע, קיצור ער האט געמאכט א בירור, אפשר הערט ער נישט גוט, אפשר חלומ'ט ער, איך ווייס נישט. איז געווען די משה'ס קיינעם דארטן, די הנהלה האט געביטן צוויי נפטרים, זיי האבן געביטן, מען האט אים מודיע געווען אנשטאט א צווייטן. שוין, זיי זענען ברוך השם, די מאמע לעבט, זאל געזונט און לעבן. יעצט האט די הנהלה דארטן פון משה'ס קיינעם אין ענגלאנד געהאט א שווערע פראבלעם, מיינט מיט אים זיך א עצה געגעבן, יעצט דארף מען להודיע זיין פאר די אמת'ע נפטרת איר זון אז, פאר איר זון אז די מאמע איז אוועק און מ'האט איר שוין באגראבן פאר אפאר טעג. ס'איז יענע חתן וואס איז געגאנגען באגראבן אן א זון, וואס אן דעם זון. קיצור, נישט געוואוסט וויאזוי מ'מאכט עס, אבער די ערשטע זאך הייבט אויף די מנהל א טעלעפאן צו דעם זון פון די אמת'ע נפטרת, מ'גייט גיין צו די אמת'ע, האט ער אנגעהויבן מגמגם זיין, דיין מאמע איז אוועק האט נישט אספעט גארנישט, נאר דיין מאמע איז אוועק איז דער זון געווען א געפערליכע שייגעץ, א אונטערטרעכטיגע שייגעץ, און דער זון, דער זון פון די אמת'ע נפטרת, איז דער מנהל זאגט אים דיין מאמע איז אוועק נאך איידער ער ענדיגט מיינט ער זאגט אים דער זון יא זאל מען איר פארברענען און ברענגען שיקן די אש מיטן חשבון. איז געווען, יענער איז געווען א געפערליכע שייגעץ, ער איז אראפ פון וועג, געווארן א כומר קאטולי, אויב די עולם ווייסט וואס דאס איז, זיי פארברענען דאך די, די פארברענען דאך, כסדר, די נפטרים פארברענען, און דער זון דער כומר, ווען ער פלעגט קומען צו די מאמע, פלעגט ער איר זאגן אז לאחר פטירתו גייט ער איר פארברענען, און זי האט זיך געבעטן זי וויל אנקומען לקבר ישראל, אויף דעם האט זי געזאגט תהילים אלע יארן, און זי האט מתפלל געווען, זי האט געוואוסט וואס פאר א זון א שייגעץ ער האט, זי האט. האט זי געבעטן אלע יארן געזאגט תהילים זאל אנקומען צו קבר ישראל און גיב א קוק וואס תפילות האט אויפגעטון אז ס'איז געווען דא א טעות וואס מ'האט נאכנישט געהערט לעולמים געביטן צוויי נפטרים אלצדינג פארוואס פארוואס ווייל אירע תפילות דארף נתקבל ווערן כל העם רואים את הקולות אידישע קולות איז אויב אזוי נישט נאר אויף צו באגראבן צו ווערן די תפילות קען מען אויף צו לעבן און געזונט זיין אוודאי תפילות איי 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 אז מ'זאל נישט פארברענט ווערן קען מען דאך אוודאי תפילות יעדע תפילה אבער די גלייבן גלייבן אין די תפילות. דאס איז נישט פשוט די גלייבן אין די תפילות די דגל מחנה אפרים ברענגט אראפ פון בעל שם הקדוש רוני עקרה לא ילדו כי רבים בני שוממה ובני בעילה אמר השם הערט א לשון וואס די דגל ברענגט ער ברענגט עס פון זיידן בעל שם הקדוש זאגט ער אזוי כי אמר אדוני ובזקני ז"ל דאס איז די בעל שם הקדוש האט געזאגט ער כדאי צו געדענקען דעם לשון ער זאגט האט דער בעל שם הקדוש געזאגט כי כל התפילות עושים פעולה בעולמות העליונים ולפעמים בקצה הארץ, יעדע תפילה, יעדע אידישע תפילה, עושים פעולה בעולמות העליונים ולפעמים בקצה הארץ, זאגט ער וסמך על הפסוק, אז דער בעל שם הקדוש טייטשט מיט דעם דעם פסוק, כי רמזו ליסטים בני אדם וואס דרש'נט די גמרא אלה דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם, טייטשט ער אזוי, ער דער בעל שם הקדוש טייטשט, אלה דברים העומדים ברומו של עולם, שנעשים מזה דברים נוראים ברומו של עולמות, פון יעדע תפילה ווערט דברים נוראים ברומו של עולמות, נאר ובני אדם סוברים שלא נתקבלה תפילתם לכן מזלזלין בהם, איר הערט ווי די בעל שם הקדוש טייטשט? נאכאמאל, קרין זילית, דברים העומדים ברומו של עולם שנעשה מזה דברים נוראים ברומו של עולמות, פון יעדע תפילה ווערט דברים נוראים ברומו של עולמות, נאר ובני אדם סוברים שלא נתקבלה תפילתם לכן מזלזלין בהם, דערפאר זענען זיי מזלזל. טייטשט ער וזהו, זאגט דער דגל, דאס איז ביז דא איז די בעל שם הקדוש. טייטש דער דגל אז דאס טייטש וזה רוני הכרו לא ילודו כנל כי רבים בני שמים ופירש התפילה אשר אתה סובר שם שמים רבים בני שמים און די תפילה וואס די מיינסט שמים רבים דאס עושים פעולות גדולות יותר מראייתך הגשמית ס'איז נישט ווי דו מיינסט ס'איז נישט ווי דו מיינסט נאר א איד דארף וויסן גייט דאווענען עס קומט מיר גדול אשר לא אלקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קראנו אליו, פילן די קרבת אלוקים בשעת'ן דאווענען. בשעת'ן דאווענען דארפסטו וויסן ווי האט געזאגט די קאצקער רבי לא יארך אל זר, גאט זאל נישט זיין ביי דיר פרעמד, שטעל זיך אוועק דאווענען, זאלסט וויסן די אייבערשטער איז צו דיר נאנט, לא יארך אל זר, גאט זאל נישט זיין צו דיר פרעמד. אמרי אמת זאגט אביסל א שארף ווארט, שטייט די וואכעדיגע סדרה לא ילך אלהים אחרים. וואס זאגט רשי הקדוש אלהים אחרים? אחרים לעובדיהם, צועקים עליהם ואינם עונים אותם, זיי שרייען צום געטשקע ואינם עונים אותם, זאגט רשי ודומה כאילו אחר שאינו מכירו מעולם, ער איז דומה כאילו אחר ווייל ער צועק עליהם ואינם עונים אותם, האט געזאגט די אמרי אמת. אז א איד דארף וויסן רשי זאגט לא ילכו אחרים אחרים לעובדיהם צועקים עולם ואינם עונים אבער א איד דארף וויסן אז ווען דו שרייסט להבדיל צום אלוקים אמת צום אלוקים אמת איז צועקים אליו ונענה צועקים עולם ועונים ציוונו לעם ישראל והשבם חלילה וחלילה אז דו מיינסט אז דער רבונו של עולם האט דיר נישט געהערט ביסטו עובר לא ילכו אלהים אחרים דו מאכסט דא צועקים אליו ואינם עונים דו מאכסט דעם באשעפער חלילה וחס נלך אלהים אחרים איז צועקים אליהם ואינם עונים אותם, דאס איז אלהים אחרים וואס איז געטשעס, צועקים אליהם ואינם עונים אותם, ודומה כאילו אחר שאינם מכירים עולם דאס איז געטשקעס, און א איד דארף גלייבן אז אלוקים אמת להבדיל ממיליאן הבדלות צועקים אליו ועונה ועונה, אלוקים קרובים אליו, די קרבת אלוקים ווען א איד שטעלט זיך דאווענען ווי זאגט די ירושלמי אין פרק הרואה, די ירושלמי אין פרק הרואה טייטשט דרש'נט מען דעם פסוק מי הגוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קראנו אליו, זאגט דער זאגט דער ירושלמי לוי אמר, לוי זאגט, כמה מהלך מארץ עד לרקיע, וויפיל וועג וויפיל צייט געדויערט פון ערד ביז צום הימל? 500 יאר. זעט דיר אויס זעט דיר אויס אזוי? ניין, אז וויסן ס'איז 500 יאר. עוביו של רקיע, די עובי הרקיע וויפיל צייט? 500 יאר. בין רקיע לרקיע, 500 יאר. עוביו של רקיע 500 יאר. אזוי ביז צום זיבעטן הימל איז טויזענטער טויזענטער יאר. די שפעטער זאגט די גמרא חגיגה רגלי החיות כנגד כולן קרסולי החיות כנגד כולן ס'איז טויזענטער טויזענטער יאר ביז ביז און ואדם עומד אחור ואדם נכנס לבית הכנסת ועומד אחורי העמוד ומתפלל הקדוש ברוך הוא עומד כנגדו ושומע כמשיח בלחישה מפה לאוזן, דער רבוש ע הערט אים פונקט ווי איינער רעדט אזוי אריין צום צווייטן, היש לך קרבת אלוקה גדולה מזו? דאס טייטש אינעם פסוק השם אלוקינו, די קירבה וואס א איד דארף וויסן, דעם גלייבן אז דער רבונו של עולם איז דער עומד כנגדו. טוב, טאר נישט אריבערגיין די אלארמס און מתפלל, פארוואס? איך דענק פארוואס, ווייל דו זאלסט וויסן אז שכינה כנגדו. נישט נאר דער וואס גייט אריבער דארף וויסן, דו דארפסט וויסן, דער מתפלל זאל וויסן אז שכינה כנגדו. און דערפאר טאר מען נישט אריבערגיין. זאלסט וויסן ווי דו געפינסט זיך דא. מיט א שווענק אין די הארץ, מיטן קעפעלע, אזא ניקוז, און עס גיט א אין די אויערן און אויך. אריינגעגאנגען א בחור צום שר שלום און האט געוויינט, די מצב איז נישט גוט, ווייל שבת קבלת התורה, אהין אהער, איך בין אבער א ליידיגייער, און יאך בין נישט בסדר, איך ווייס בין איך, איך בין נישט בסדר, איך בין נישט אין ארדענונג, וואס טו איך דא? הא? וואס טו איך? האט שר שלום געזאגט א אינטערעסאנטע זאך. רשי זאגט די וואך ביום הזה באו מדבר סיני וואס זאגט רשי? עס האט דאך געהאלפן צו שטיין גלייך בחודש השלישי בצאת בני ישראל א' סיוון שטייט ביום הזה באו מדבר סיני זאגט רשי הקדוש עס האט געדארפן צו שטיין ביום ההיא פארוואס שטייט ביום הזה? נו וואס זאגט רשי הקדוש? ווייל בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. די שר שלום האבן געפרעגט איך פארשטיי נישט דאס איז די ערשטע זאך קודם געב די תורה א' סיוון זאגסטו מיר כחדשים די אנהייב נעם הייבסטו אן, קודם זאג וואס איז תורה, שפעטער זאג אים חכמים מנחה כחדשים, זאג מיט דעם הייבסטו אן? אוי האט ער געזאגט די שר שלום רבותי, ווייל אזוי איז עס נעבעך, א מענטש די בראך די ווארעם וואס עפענט אויף א בחור א אינגערמאן וואס באגראבט אים, ווייל ער טראכט צו זיך איך בין שוין א געליידיגייער איך קען שוין נישט, איך האב שוין געמאכט און איך בין שוין א ליידיגייער און איך בין שוין. זאגט ער איז די ערשטע כלל צו ענטפערן פארן יצר הרע. אלע פסוקים נאך פאר קבלת, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים, מען האט ערשט היינט געגעבן די תורה, וואס זאגסטו איך בין א ליידיגייער, נעכטן נאך נישט געווען קיין תורה בכלל, מתן תורה איז היינט, וואס איז א טאג איז היינט? י ט שבט? יעצט איז י ט? איז י ט שבט, היינט איז מתן תורה, נעכטן נאך נישט געווען קיין תורה, וואס זאגסטו איך בין א ליידיגייער, מילא בין איך א בחור א מתמיד, האסט זיך נישט געלערנט ביז היינט ביז היינט נאך נישט געווען קיין תורה, ווי היינט האסטו געזינדיגט נאך נישט געווען קיין תורה, נישט געווען נישט געווען קיין פראבלעם. דאס איז די ערשטע כלל יהיו בעיניך כחדשים דערפאר, אזוי ווי די שר שלום האבן געטייטשט די ערשטע געזאנג כחדשים, איך בין א צדיק הדור, וויאזוי קען זיין צדיק הדור ביסט דאך פונקט פארקערט, אבער נעכטן נאכנישט געווען קיין תורה בכלל, יהיו בעיניך כחדשים. אפשר מיט א מעשה, שטענדיג און נאר מיט א מעשה פארשטייט מען דאך עס בעסער, מעשה מרובה מחכמות. צום ישמח ישראל איז אריינגעקומען א איד און האט זיך צעוויינט רבי, די מצב איז ביטער, חובות ביי אלע שכנים, אלע בענק, אלע גמח'ן, ווייטער, און די מצב איז ביטער. פרעגט אים ישמח ישראל, נו וואס טראכסטו צו טון? זאגט ער פאר ישמח ישראל, איך טראכט צו טון וואס אלע מאכן, לא עלינו, אויסרופן אן אנזעץ, א פשיטת רגל, וויאזוי רופט מען עס? אויס קאמפעני, אויס קאמפעני, א אנזעץ לא עלינו, פשיטת רגל, אויס קאמפעני. פרעגט אים ישמח ישראל, אבער תכלית מען דארף דאך לעבן, פון וואס וועסטו לעבן? אה, רבי ס'איז דא אויף דעם א עצה, ווייסט נישט רבי וואס מען טוט אויף דעם? מען הייבט אן אלעס פון ניי, מען מאכט אויף א נייע קאמפאני, א נייע חברה, און די נייע חברה איז אויף א נייעם נאמען, און דער נייער נאמען האט דאך נישט געמאכט קיין שום, יא, נישט געמאכט קיין שום שלעכטס, האט מען דאך קיינמאל נישט געהאט קיין חובות, און ער איז דאך כשר וישר די נייע חברה, און מען בארגט פון דאס ניי געלט פון באנק, און אזוי בויט מען אויף פון דאס ניי א נייע קאמפאני, יא, מען נייע. האט די ישמח ישראל געגעבן א שמייכל און האט געזאגט, יעצט האב איך פארשטאנען עפעס, וואס? זאגט די ישמח ישראל, האב איך פארשטאנען יעצט, רשי זאגט די וואך, א יתרו האט געהאט זיבן נעמען. אין פרשת שמות שטייט ער האט געהאט זיבן טעכטער. וואס גייט דא פאר זיבן טעכטער מיט זיבן נעמען? אה יעצט פארשטיי איך. ער האט דאך געדארפט חתונה מאכן זיבן טעכטער. אויף יעדן טאכטער האט ער זיך אנגענומען חובות עד אין קץ. קומען צו מארגן צו די חתונה האט נישט געהאט קיין געלט צו באצאלן. האט ער געזאגט א נייע נאמען, א אויס קאמפעני. א נייע, איך הייס שוין נישט יתרו, ס'איז נישטא קיין יתרו. וועמען ווילסטו, פון וועם ווילסטו געלט? יתרו איז נישטא. נישט דא. און קומען די צווייטע טאכטער איז אויס רעיעל, אזוי האט מען געמאכט סדר אויף זיבן טעכטער, זיבן, אזוי זאגט אים די ישמח ישראל. במה דברים אמורים, רבותי דאס איז די זעלבע זאך תשובה. תשובה איז טייטש מען רופט אויס אויס קאמפעני, איך בין א נייע מיילעך, ס'איז בכלל נישט, כ'דארף נישט בייטן דעם נאמען, ישראל דוד, ניין איך קען בלייבן מיילעך, אבער דער מיילעך וועט זיין, ס'וועט ווערן יעצט פון דאס ניי ויקרא שמו בישראל, פארשטייט? א נייע קאמפאני, א נייע קאמפאני, ס'איז נישטא, ס'איז נישטא קיין אלטע, ס'איז נישטא בכלל קיין אלטע, ווייל דער יצר הרע קומט דאך אויך מיט חובות, דו ביסט דא חייב, דא האסטו געזינדיגט, דא האסטו געטשעפעט, דא האסטו געזינדיגט, דא האסטו, ער האקט אין קאפ, ער נעמט דעם בחור, הא? זאגט ער, גיב א רוף אויס איין זאך, אויב ער קלוגט זאגט ער, איך רוף אויס א אנזעץ, א פשיטת רגל, אויס קאמפאני, א נייע מענטש, דאס איז לשון הרמב"ם הלכות תשובה, רבותי. פרק ב' אין הלכות תשובה, מדרכי התשובה, להיות השב צועק בבכי ותחנונים ומשנה שמו כלומר, אני אחר ואיני עושה איש עושה עושה מעל מעשה, כ'האב פארברענט די אלטע ביזנעס האב איך פארשלאסן אויף א סורג ובריח, א נייע אויס קאמפעני, ער האט געזאגט ר' בערל לופיאן. א מעשה וואס ער האט מיטגעלעבט, ס'איז געווען ביים ערשטן וועלטס קריג, איז געווען דארטן, ס'איז געווען א געפערליכע הונגער, נישט געווען צו עסן, מענטשן האבן פשוט נישט, ממש נישט געווען צו עסן, נישט געווען קיין מליצות, בקיצור איז געווען דארטן א אינגל וואס פון רוב נישט עסן איז ער קראנק געווארן, געדארפט גיין אין שפיטאל, ער איז קראנק געווארן פון נישט עסן, ער איז געווען אין שפיטאל, דארט ביז ער איז געווען דארטן אין טיפול נמרץ, דארטן, חברים זענען געקומען מבקר חולה זיין, און דער קינד פרעגט, דער חולה פרעגט דעם טאטן, ווער זענען זיי? האט ער געזאגט, דאס איז דיינע חברים, האט געזען ס'האט משפיע געווען אויפן מח, נו, ס'האט משפיע געווען אויפן מח, האט נישט געוואוסט ווער די חברים. אריבער א וואך, און זיין ברודער איז געקומען מבקר חולה זיין. פרעגט דער טאטע, ווער זענען זיי? האט ער געווארן נישט גוט, און זאגט שטילערהייט אין די אויערן, ס'איז דיינע ברידער. עס האט משפיע געווען אויפן מח. ווען נישט עסן, די מחסור אין די מזון, די תזונה אין גוף, האט משפיע געווען אויפן מח, נישט דערקענט די ברידער. איז אריבער א וואך, דער טאטע אליין אריין, און ער פרעגט אים ווער ביסטו? פו, דא האט די טאטע זיך נישט געקענט איינהאלטן, פארמאכט דעם פנים מיט די הענט, און זיך צעוויינט, יאנקעלע דו געדענקסט נישט איך בין נאך דיין טאטע? געדענקסט נישט דיין טאטן? האט ער געזאגט די זעלבע זאך ווען ס'איז דא אין גוף, די גוף דארף מזון, און אז נישט ווערט די מח פארלירט די הכרה, די זעלבע זאך די נשמה דארף אויך איר מזון, די נשמה דארף איר מזון, וואס איז די מזון? דריי תפילות א טאג, תורה וכל מידה נכונה, זהו, אמונה, אז מען גיבט איר נישט קיין מזון ווערט די נשמה פארלירט דעם הכרה, פארלירט, פארגעסט דעם טאטן, דערקענט שוין נישט דעם טאטן. קומט די בת קול און רודערט אויף די הערצער, שובו בנים שובבים, געדענק דו האסט א טאטן, געדענק דו האסט א טאטן, די בת קול רודערט אויף די הערצער, פארגעס נישט דו האסט א טאטן, געדענק דיין טאטן. האט מיר דערציילט ביים יסוד העבודה ביים לעכעוויטשער איז געווען א חסיד האט געהייסן ר' מאיר'קע מירער, ר' מאיר'קע מירער, ער האט מגדל געווען א קליינעם גר צדק, א קטן, געווען צו עסן צו טרינקען צו שלאפן דרייצן יאר, די הלכה איז ביי א גר צדק ביז די דרייצנטע ער מגדל געווען, די הלכה אין שלחן ערוך איז אז ווערט דרייצן דארף מען פירן צו בית דין און ער דארף זאגן וואס ער וויל. טאמער וויל ער ווערן א איד גייט ער ווערן א איד, ער וויל ווערן ער וויל גיין ווערן א גוי, דאס גייט ער ווערן א גוי. אזוי די הלכה, מען מוז אים פירן. און פארשטייט זיך אלע האבן געציטערט ווער ווייסט וואס ער גייט זאגן, טאמער זאגט ער ער גייט ווערן ער וויל ווערן א גוי, האט ער אוועקגעווארפן אין אין garbage די ארבעט וואס ער האט געארבעט דרייצן יאר ר' מאיר'קע, ר' מאיר'קע מיר, און אזוי איז טאקע געווען. געקומען אין בית דין זאגט ער וויל ווערן א גוי, אפגעריסן זיך פון ר' מאיר'קע מירער, געגאנגען דארטן צו גוים, געוואקסן א גוי, נאך לאנגע יארן. נאך לאנגע יארן איז ר' מאיר קעמירער געווען אויפן אונטערוועגנס, א לאנגע וועג דארף פארן, אין א שניי, א קעלט, א פראסט, נישט געקענט זיך עצה'ן, ביז ער אנגעקומען א מקום ישוב האט ער געקלאפט די ערשטע טיר, עפעס א גוי, עפנט אים די טיר, נעמט אריין, זאגט ער וויל אביסל זיך דערווארעמען, פרעגט אים דער גוי דו קענסט מיר? זאגט ער ניין, איך בין דער וואס דו ביסט געוואקסן ביי דיר ביז די דרייצן, ער איז שוין געווען דעמאלטס עלטער, א גוי, ער נעמט אריין, איך דארף דיר מכיר טובה זיין, גיבט אים פירות, פירות וואס מען מעג עסן, וואס מען מעג, שוין. דו דאך נישט עסט דאך א גוי, יענער דאך א גוי, וואס האט געקענט ער געסן? נאכדעם גיט אים די גוי א צימער צו עסן און צו שלאפן, א צימער מיט א בעט, ויהי בחצי הלילה, איז דער גוי אריינגעקומען מיט א שארף מעסערל, קענט די שארפע מעסערלעך? דאס שעכט מענטשן דא אליין, טפו, איז אריינגעקומען מיט א שארף מעסערל, ויהי בחצי הלילה האט אויפגעוועקט ר' מאיר'קע, האט אים געזאגט, יא. יעצט זיי מחליט, אדער ווילסטו מיימר דארט זיין אדער שעכט ער דא. דארף דיר טאקע מכיר טובה זיין, אבער זאגט ער אים אייבישטער זאל אפהיטן זיין טרייפענע אמונה, זיין אמונה, דער גוי, זיין איז העכער פון אלעס, ער גייט דיר שעכטן, אדער ביסטו מיימר דאס אדער שעכט ער דא. ער האט זיך אנגעהויבן צו בעטן ביים ר' מאיר'קע איך האב דיר מגדל געווען זאלסט מכיר טובה זיין, איך ווייס איך דארף דיר מכיר טובה זיין אבער זיין אמונה איז העכער פון אלעס. זיי מחליט וואס דו ווילסט, זאגט ער אויב אזוי מיין אמונה איז אוודאי העכער פון אלעס, קענסט שעכטן, איך וויל בעסער שטארבן ווי א איד ווי לעבן ווי א גוי. קלאר. האט ער אים געזאגט די גוי האט אים געזאגט מאיר'קע איך טראכט זיך איבער ביז מארגן אינדערפרי ביז זיבן אזייגער זיבן אזייגער קום איך אריין מיטן מעסער זיי מחליט אדער אהין אדער אהין זיי מחליט א גאנצע נאכט פארשטייט זיך האט מאיר'קע געזאגט וידוי מיט מהרהר בתשובה געווען על כל מעשיו מיט אלצדינג האט ער געוויסט ער גייט צוריק געבן די נשמה ליוצרי קונו ובוראו ויהי בשבע בבוקר קומט זיבן אזייגער אינדערפרי קומט אריין די גוי מיטן מעסער נו מאיר'ל וואס מחליט געווען? ער גייט זיך לאזן שעכטן, אבער האט אים געבעטן נאר ליינען קרישמע. okay, איך ליין קרישמע. ער האט געליינט קרישמע בבכיות עצומות, בכוונה. און נאכדעם ווי ער האט געענדיגט קרישמע האט די גוי געעפנט די שטריק, און האט געביטן א פנים, האט געזאגט, מאיר, דו מיינסט איך האב דיר געוואלט שעכטן? איך בין דיר דאך מכיר טוב, איך וויל דיר דאך מכיר טוב זיין, איך האב דיר געוואלט שעכטן? נאר וואס דען, איך בין דיר שולדיג מורא'דיג הכרת הטוב. איך האב געטראכט וואס קען איך דיר מכיר טוב זיין? געלט האסטו מער פון מיר, קינדער, וואס קען איך דיר געבן? איך געדענק איין זאך, ווען איך בין געווען ביי דיר ביז די דרייצן האב איך געהערט פון דיר אז די גרעסטע זאך ביי אידן, די גרעסטע זאך איז מסירות נפש. אבער דו האסט געוואלט מזכה זיין. און דערפאר האב איך דיר געגעבן פינף רציחה, יעצט קענסטו אהיים גיין. איך האב דיר געוואלט פשוט, איך ווייס וואס איך קען דיר מכיר טוב זיין, געלט, די מעשה איז אנגעקומען צו יסוד העבודה, און יסוד העבודה געהערט די מעשה, האט יסוד העבודה געזאגט אזוי, דאס אז מאיר איז געווען גרייט זיך צו לאזן שעכטן, דאס איז נישט קיין חידוש, ווייל ווער נישט, יעדער איד וואלט זיך געלאזט שעכטן, ווייסט ניסיון, מיין מען דארף זיין יהרג ואל יעבור, איז יעדער, דאס איז נישט קיין חידוש, דער חידוש איז אז איינער געוואקסן ביז די דרייצן יאר, ביז דרייצן יאר האט ער שוין געשעפט ביי ר' מאיר'קע די גרעסטע זאך ביי אידן איז מסירות נפש, און גארנישט, דאס איז די גרעסטע זאך ביי אידן, דאס איז די חידוש, אז פאר די דרייצן יאר, רבותי, אבער מען האט מסיים געווען אויף דעם אז דאס איז א קאפ פון א גוי! ווייל א איד ווייסט מיט שעכטן א מחשבה, שעכטן פארמאכן די אויגן איז די זעלבע מסירות נפש, מען דארף נישט קיין שארפע מעסער צו שעכטן, מסירות נפש דארף מען נישט קיין מעסער צו שעכטן, מען שעכט א מחשבה, מען פארמאכט א אויג, מען פארמאכט א מויל, דאס איז מסירות נפש, לפניו נבוא, אונטערשטע טעג פון שובבים חברה, איי ונודה לשמו בכל יום איי לפניו נבוא ביראה ונודה. לשמו. יא, ווי האט ער געזאגט ר' מיכל בער ווייסמאנטל, ער האט געהאט פינף קינדער זענען פארברענט געווארן ביים קריג, און נאכן קריג האט ער געהאט נאך פינף קינדער, און ביי די פיפטע ברית האט ער געזאגט ווען ער האט געהאט דעם פיפטע ברית האט ער געזאגט נקדש את שמך בעולם, אז זיי וועלן מקדש זיין דא די קינדער דעם אייבערשטן אויף די וועלט, איז כשם שמקדישים אותם לשם און זיי זענען פונקט ווי די פינף קדושים אויבן. דארף נישט זיין מיט א מעסער, מען קען עס מיט א אויג מיט דעם אויער, פארשטייט. געהעריג מיט די מויל, די גדרים אין יראת שמים, ווי זאגט די חפץ חיים, די וואכעדיגע סדרה, אשר שם האחד גרשון, כי יאמר גר הייתי בארץ נכריה, שם האחד אליעזר, כי אלקי אבי בעזרי, והצנעי מחרב פרעה, פרעגט די חפץ חיים וואס איז געווען פארדעם? אלקי אבי בעזרי, והצנעי מחרב פרעה איז געווען פאר גר הייתי בארץ נכריה, מען דארף טאקע לויפן פון פרעה פונעם חרב און דעם איז אנגעקומען גר הייתי בארץ נכריה, האט ער געדארפט די ערשטע רופן אליעזר, צווייטן גרשון. די ערשטע געדארפט רופן אליעזר, אלקי אבי בעזרי, והצנעי מחרב פרעה, די צווייטן האט ער געדארפט רופן גרשון, דאס איז דאך געווען פריער. חפץ חיים א מורא'דיגע ווארט, די פחד די מורא'דיגקייט איז ווייל ער זאגט עס אויף משה רבינו, דאס זאג עס משה רבינו, משה רבינו איז געווען אין מדין, האט ער די גאנצע צייט געוואלט געדענקען איך בין נישט זיי, איך בין דא א גר, איך בין טאר נישט ווערן זייער חבר, איך בין א, זיי זענען גוים איך בין אידן, האט ער געגעבן דערפאר דארטן די נאמען גרשון מען זאל געדענקען די גאנצע צייט גר הייתי איך בין נישט זיי, איך בין נישט זיי און זיי זענען נישט איך, כי גר הייתי בארץ נכריה, ווייל וויסן אז דארף זיין מוקף גדר. ווי זאגט מען נאך א ווארט, עפעס א אלטע ווארט אז יעדע איד האט א שם שמים, יא? ווייל דער ארי הקדוש זאגט אז צוויי אידן, צוויי אויגן איז צוויי אידן, צען, און די נאז איז א ו', ק ו. האט מען געפרעגט, א גוי איז דאך אויך אזוי, יעדער גוי האט דאך אויך, אבער די הלכה אין שלחן ערוך אז די אותיות דארף זיין מוקף גבול. איז איינער וואס איז מוקף גבול האט שם שמים, נישט מוקף גבול, ס'איז נישטא קיין מצרים, נישטא קיין גדרים, נישטא מצרים, איז ער נישט קיין, איז נישט שם שמים, איז נישט מוקף גבול. ואלה שמות! ווייסט ווער איז שמות פון רבונו של עולם? בני ישראל! פארוואס זאל לבוא מצרים? ס'איז דא מצרים, ס'איז דא גבולים. דעמאלט ווערט א שם שמים שובבים רבותי. אוי והגבל את ההר וקידשתו די וואך פאר מתן תורה. דעם ווארט זאגט מען נאך הגבל את ההר וקידשתו פון אפטער רב שטייט אין פנים יפות, דער ווארט שטייט אין גבורת הארי, דער ווארט אנדערע ברענגט עס פון ווילנא גאון אויכעט. הגבל את ההר וקידשתו רבותי לייג אפ. די ערשטע קלאפ הגבלת התורה, הגבלת האור, דו ביסט קדשתו? הגבל, גדרים. א גדר אין יראת שמים. נאך א גדר און נאך א גדר. א גדר אין יראת שמים. א גדר אין יראת שמים, דאס איז וקדשתו. די אר, די גמרא זאגט דאך אר איז די יצר הרע. הגבלת את האות סביב לאמר, נעם ארום דעם אותיות הר. לאמיר לערנען א מינוט אלף בית. נעם ארום די אותיות הר. א אות פאר ה', ד'. א אות נאך ה', ו'. א אות פאר ר', ק'. א אות נאך ר', ש'. ס'איז אותיות קדוש. על כל מקום שאתה מוצא גדר ערווה אתה מוצא קדושה, והגבל את ההר וקידשתו. אז דו גייסט דעם א אות פאר ה', נו, א אות פאר ה', ד', א אות נאך ה', ו'. א אות פאר ר', ק', א אות נאך ר', ש'. ס'איז אותיות קדוש, ווייל גדר, כל מקום שאתה מוצא גדר אתה מוצא קדושה. אז מ'גייט ארום און ארום, דעמאלטס קומט מען אן וקידשתו, ארום דעם הר. א גדר, א גדר. זאגט נאכן רבין פון לובלין, ישמח משה וועגן צום. חזל זאגן כל מקום שאתה מוצא גדר ערווה אתה מוצא קדושה. יעדן טאג זאגסטו אשר קדשנו במצוותיו וצונו צוואנציג מאל, להניח תפילין להתעטף בציצית, על נטילת ידיים, וואס הייסט כל מקום שאתה מוצא גדר? יא יא, מען זאגט אשר קדשנו במצוותיו, דו פילסט קדשנו? דו פילסט קדשנו? ועל נטילת ידיים, כל מקום שאתה מוצא גדר אתה מוצא קדושה, דו העסט עס פילן זאגט דער רבי פון לובלין. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.